Sir, thank you. But as I dey here, sir, I no get money. I no know how una go help me, please, sir. Make una collect the microphone from Mama. She no wan talk. Collect the microphone. Please, sir, I wan really pay the money, but I no get am in bulk, please. Thank you. You no get am in bulk? I no get am, sir. How you get am? Sir, make dem give me money, make I dey give every month, sir. From this month wey we dey come, but sir, abeg, make una help me. The remaining part of this, na that business I dey carry survive wey those people duped me, abeg. Carry, come request from am 57 bags of rice on credit. So he come carry the rice give am. The rice worth 3 point something million. So he talk say Mrs. Beatrice don give am part of the money, but e still remain 1.6 million. The respondent is in the studio, sir. Okay, thank you. Make we hear from you. Give am microphone, the complainant. You get microphone there? Yes, sir. Okay, tell us your name. My name is Suleiman Mohammed. And then you go take 2 minutes, summarize wetin be the complaint wey you carry come with your own mouth. Okay, sir. Since around November last year, now we start business again. I know am for a long, but around November last year. Who you know? Mrs. Beatrice. Na she be the person wey dey Yes, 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 sir. Okay. So she come to me say na rice, before na red oil she dey bring for me. So that November last year, she come say she dey sell rice now. As she see me dey sell rice, make I come buy rice from her. I say to me, I dey sell rice, but I no have money to give you if I buy rice. If you can fit supply me, or after if I sell, I pay you. No problem. She try me. After I sell, I give her money. I come dey request 50, 40, 50, 40. Since that November, we buy no less than 10 times, 50, 40 with her. The last one I buy is around January 20. Now I buy the 41 bag from her. After she give me that 21 bag, the next day she rush come say she need money. I send my boy. I'm not even in the shop that time. When she frustrate me, I tell my boy she give her 500,000. Mistakenly, my boy give her 450,000. Even her didn't know in time. After she go, now she come call me, say the money wey dem give am, say 500,000 na 450 o. As far as na me put money, I accept, yes. Na 450 dem give am. So after that one, she say she dey travel with rice, go Port Harcourt. She carry her rice, go Port Harcourt. She dey Port Harcourt, called me, say people there say they need Baba rice. When you see me, you see for my shop. I say, to, no problem. You come back. If you come back, we may come and discuss how you can get the Baba rice. He say, no, he need am now. Make I give her the rice, make dem send to her. I say, ah, dem no dey do like that o. People wey dey fraud people dey. Don't let them fraud you. Na so you tell am? Come back. Yes. Come back. Make we come talk one on one. Even if you can send one bag for them, for sample, before you carry the plenty bag go, come back. She say, no, na him uncles dey o, na bishop dem be. I should give her the rice. Abi I no trust her again? Kaza, kaza. She talk much. As a business partner, wey she dey supply me before, she come need from me. She come dey see say I no trust her. All what I can tell her, I don tell her. She come dey see say I no trust her. I say, no problem. I can talk with a company. They will give me the rice. Your rice that is with me, I don pay you 450. Your balance remain 1,152,000. It's not up to the money of rice wey you are requesting now. Give me some part of money again, make I join to that one. Give me 1 million again. She say, I should let her try. She try, try, na 350. She come send to me. I come add the money, go to the company, go beg them. Say, this is what my customer need. Please, they should help me, give me 57 bag of rice. They should give me, after I give them this money, they should give me 4 days. You go pay. I go pay the remaining. The company give you? The company give me. And you send the rice to am? I send the rice to her. She receive am? She receive am. So how much she come owe you from that point as una do plus and minus? She come owe me 1,690,000. Since when? Since January 22. This year? This year. How long she been talk say that money go dey for her hand before she pay? She say immediately if she deliver the rice, they will give her her money. Okay, if e be say she never deliver am, make we hear from her. Thank you. Thank you. Madam, good morning. Good morning, sir. Good morning, Contester Ike. Good morning, Brekete family. Yes. Your name na? Sir, my name na Beatrice Akon. Beatrice. Yes, sir. Akpom. Yes, sir. Okay, you hear wetin him talk? Yes, sir. Anything wey him talk wey no be true for the talk wey him talk? Sir, wetin him talk, e dey true. E dey true? Yes, sir. You don deliver the rice? Yes, sir. Carry his money give him now. Sir, na the person wey I give the rice, na dem no pay me. No be wetin you tell am. Na dem no pay me. No be. As na you take your hand, that person wey you deliver the rice to wey no pay you, who find am for you? Na she find me come. Na she find you? Yes, sir. Who decide say you go give am the rice? Who make the decision to give am the rice without paying? Na because na my customer. I no ask you reason. I say who? Who make that decision? Na myself. So na you go settle am. He no know about that person. Nothing concern am with that person. I think say as you come, that envelope wey you hold, you go talk say na the money dey, na only say they never change am for naira. Say e dey for dollar. Make e dey light for you to carry. Sir, no be the money dey o, na the people too wey I give the rice. Na dem I bring my own complaint. See you, you don dey enter prison o. Because na fraud o. This na fraud. When are you giving him his money? Sir, I no fit talk lie to you. I no get money now. These people really dealt with me. I no get money now. They collect the whole of my rice, and if you see how they use collect this rice, I even cook food for them. I no know say they go even fraud me. Collect this rice. I even dash one of them wey him wife remain for hospital money, for hospital bill. Give them one bag of rice because their condition be dey somehow. I no know say they go turn back dealt with me like this. I no do business with Alhaji, not to owe am because e don dey nice for me since wey we start business. Na my trust wey I trust my customer release this rice. No be only Alhaji rice give am. E go owe me. They block my line. I go Aba. I find them because I no know them out of this trust. I find them. They say na Port Harcourt they from. I come go Aba. Through drivers wey carry that rice, because as they block me, I no come dey hear from them again. I come dey call the driver wey carry the rice. When I hear from the driver, the driver tell me say that he no know the woman place, that he drop the woman for the park. I say, take me to that park, even when I no know that place. When we dey go for road, after some time, the motor wey the driver wey carry that rice, because him come back to Abuja to come carry another load. The motor come break down. So anything wey I buy, even na pure water, I go buy plus the driver own. When the driver see so, now the driver wan tell me say he no go fit lie to me o, that the way he don see me, I no be bad person. That he go tell me the truth. He carry that load, go drop for the woman shop. That 3 days, the woman no pay am because they come discover say through him, I fit trace their place. Now they come call am say make him come collect the money. So because of that, he carry me reach Aba when they finally work the motor. So as we reach Aba, we find hotel where I go sleep. You know, they carry me go him house. Now from that night, he call the wife. He carry me go him house, keep me there for their house. If no be them, I for dey stranded. He keep me for him house. Madam. So I come go police station, go register that case. Madam. Sir. I allow you this talk, make it no be like say we no listen to you. This man talk say when you dey hurry say make dem give you that thing, him tell you say no be so dem dey do business. They fit play you, dupe you for this matter, make you come back. There's nothing wey this man suppose do for you, he no do for you. You no listen, you took the decision. And na you go go find how you go pay am. All of this story wey you dey talk, e no make any sense. Even the time wey she dey there, say they never collect rice for her hand, I tell her say, "This rice, don't give it to credit, one single bag. If the people wey you carry am to no collect am, find somewhere, keep am, save it, save it well." We are closing the program now. After 1 week wey I dey talk to her and the thing no work, I tell her, "Let's go Port Harcourt together to go and bring the rice." Because the time I give her the rice, rice is 56,000. Within 3 days, rice raised to 70,000. So even if he find that money give you, rice back. So even if you find that money give am, that money has become useless in his hand now. Unless na the same rice wey you give am to replace am. I no go dey listen to you. We don hear you. Na the decision wey you make, and na you go give am the money. And this one wey I dey do with you now, na make e be say I dey lenient to you. Na im make me dey ask you, make you take your mouth talk when you wan give am the money. If you no wan talk am, we go take decision wey you no go like. Sir, thank you. But as I dey here, sir, I no get money. I no know how una go help me, please, sir. Make una collect the microphone from am as he no wan talk. Collect the microphone. Please, sir, I wan really pay the money, but I no get am in bulk, please. Thank you. You no get am in bulk? I no get am, sir. How you get am? Sir, make dem give me money, make I dey give every month, sir. From this month wey we dey come, but sir, abeg, make una help me. The remaining part of this, na that business I dey carry survive wey those people duped me, abeg, sir. The remaining part of this matter, we go discuss am after the program off air. If we no fit find an agreement, we go see whether e go better to keep her somewhere where people wey fit help her go come bail her, settle this man. And my brothers, my sisters, na so life be. When you take decision, every decision wey you take, e get consequences. And when you take the decision, when the consequence come, you go bear that consequence. Because if na her sweat be that, when somebody don tell her, she no go do like that. Na because no be she labor for the money, no be her sweat, na im make her find am easy to carry another person sweat, go do sara for another person.